Late nambat 34. Lungkhamna pan hotkhiat manin phatna. Topa ka phat tawntung ding a, amah phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi. Gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko-in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah a honkhia hi. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi. Ama mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cihleh amah a zahtak mite in kitangsapna nei lo hi. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi. Tate aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna a neih theih nadingin nuntakna le khansau a deih kua ahi hiam? Siatna ding panin na lei kem inla, zuaugenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Topa mit in thuman mite lam en a, amau kikona lamah a bil a ngat hi. Siatna a bawl mite hih leitung panin a kiphawkna a kisuktat nadingin Topa in amaute a langpang hi. Huhna a ngen dingin thuman mite a kiko ciangin Topa in za a, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. Thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi. Amah in thuman mipa kem a, a guh khat zong kitan lo hi. Siatna in migilote that ding a, thuman a mudah mite gim kipia ding hi. Topa in ama nasemte honkhia a, amah a beel mi khat beek gim kipia lo ding hi.